With the best intentions to offer the ideal things among the Betiseños, the Fiesta Committee 2022 present these various projects that truly made their respective term fruitful, charitable, and worthwhile. Santiago Apostol Parish Church is indeed a cultural and religious heritage, not just in Pampanga itself, but in the whole country. Having said that, the need to preserve and conserve its essence is important, which is why the Fiesta Committee 2022 improved the museum to have a safe haven and a great archive room for memorabilia, art, dukit works in form of six-dimension crafts, and the like, to where people can explore and have a glimpse of the cultural and spiritual touch of the church itself. Fiesta Committee 2022 values the calling of God, as the bell symbolizes the resounding call to go back to church regardless of the up and down stages of life. The Betiseños feel the love and presence of our Lord through the bell that rings its vibration in each and every home. This project was initiated with the charitable heart of Maria Corazon Roque Aguilar and family. As to feel the holiness of our beloved Santiago Apostol Parish Church in any ways, both in the main entrance and exit gates of the vicinity lies the holy face of Jesus Christ, serving as the very purpose of every church that Christ himself welcomes all Catholic faithfuls. This masterpiece was made possible by Mr. R.D. de Dios. The spirit of Christmas will not be complete without the presence of dancing and blinking Christmas light and the symbolic Christmas tree. Yearly, the Fiesta Committee makes sure that the whole vicinity of Santiago Apostol Parish Church is clothed with Christmas decoration, as it encourages people to attend Mass, especially during the traditional 9-day series of Masses called Simbang Gabi. Just in time for the season of giving and loving, as Fiesta Committee 2022 upholds the values and essence of the sacrament of matrimony. They held a mass wedding for couples who wish to surrender their love and devotion not just to themselves but to God as well. Lights are a very important aspect of any building because it gives a proper sight to see things clearly in a certain establishment. In line with this, the Fiesta Committee 2022 renovated the chandelier placed at the spot on the way up to the museum. The place for silent prayer and the setting for spiritual comfort and the physical safety was also considered by the Fiesta Committee 2022 by renovating the gutter and the front oculus of the church. Fiestang tutu, masaya at masugid. Intentions to offer the ideal things among the Betiseños, the Fiesta Committee 2022 present these various projects that truly made their respective term fruitful, charitable, and worthwhile. Santiago Apostol Parish Church is indeed a cultural and religious heritage, not just in Pampanga itself, but in the whole country. Having said that, the need to preserve and conserve its essence is important, which is why the Fiesta Committee 2022 improved the museum to have a safe haven and a great archive room for memorabilia, art, dukit works in form of six-dimension crafts, and the like, to where people can explore and have a glimpse of the cultural and spiritual touch of the church itself. Fiesta Committee 2022 values the calling of God, as the bell symbolizes the resounding call to go back to church regardless of the up and down stages of life. The Betiseños feel the love and presence of our Lord through the bell that rings its vibration in each and every home. This project was initiated with the charitable heart of Maria Corazon Roque Aguilar and family. As to feel the holiness of our beloved Santiago Apostol Parish Church in any ways, both in the main entrance and exit gates of the vicinity, lies the holy face of Jesus Christ, serving as the very purpose of every church that Christ himself welcomes all Catholic faithfuls. This masterpiece was made possible by Mr. R.D. de Dios. The spirit of Christmas will not be complete without the presence of dancing and blinking Christmas light and the symbolic Christmas tree. Yearly, the Fiesta Committee makes sure that the whole vicinity of Santiago Apostol Parish Church is clothed with Christmas decoration, as it encourages people to attend Mass, especially during the traditional 9-day series of Masses called Simbang Gabi. Just in time for the season of giving and loving, as Fiesta Committee 2022 upholds the values and essence of the Sacrament of Matrimony. They held a mass wedding for couples who wish to surrender their love and devotion not just to themselves but to God as well. Lights are a very important aspect of any building because it gives a proper sight to see things clearly in a certain establishment. In line with this, the Fiesta Committee 2022 renovated the chandelier placed at the spot on the way up to the museum. The place for silent prayer and the setting for spiritual comfort and the physical safety was also considered by the Fiesta Committee 2022 by renovating the gutter and the front oculus of the church. Fiestang tutu, masaya at masugid. With the best intentions to offer the ideal things among the Betiseños, the Fiesta Committee 2022 present these various projects that truly made their respective term fruitful, charitable, and worthwhile. Santiago Apostol Parish Church is indeed a cultural and religious heritage, not just in Pampanga itself, but in the whole country. Having said that, the need to preserve and conserve its essence is important, which is why the Fiesta Committee 2022 improved the museum to have a safe haven and a great archive room for memorabilia, art, dukit works in form of six-dimension crafts, and the like, to where people can explore and have a glimpse of the cultural and spiritual touch of the church itself. Fiesta Committee 2022 values the calling of God, as the bell symbolizes the resounding call to go back to church regardless of the up and down stages of life. The Betiseños feel the love and presence of our Lord through the bell that rings its vibration in each and every home. This project was initiated with the charitable heart of Maria Corazon Roque Aguilar and family. As to feel the holiness of our beloved Santiago Apostol Parish Church in any ways, both in the main entrance and exit gates of the vicinity, lies the holy face of Jesus Christ, serving as the very purpose of every church that Christ himself welcomes all Catholic faithfuls. This masterpiece was made possible by Mr. R.D. de Dios. The spirit of Christmas will not be complete without the presence of dancing and blinking Christmas light and the symbolic Christmas tree. Yearly, the Fiesta Committee makes sure that the whole vicinity of Santiago Apostol Parish Church is clothed with Christmas decoration, as it encourages people to attend Mass, especially during the traditional 9-day series of Masses called Simbang Gabi. Just in time for the season of giving and loving, as Fiesta Committee 2022 upholds the values and essence of the Sacrament of Matrimony. They held a mass wedding for couples who wish to surrender their love and devotion not just to themselves but to God as well. Lights are a very important aspect of any building because it gives a proper sight to see things clearly in a certain establishment. In line with this, the Fiesta Committee 2022 renovated the chandelier placed at the spot on the way up to the museum. The place for silent prayer and the setting for spiritual comfort and the physical safety was also considered by the Fiesta Committee 2022 by renovating the gutter and the front oculus of the church. Fiestang tutu, masaya at masugid. With the best intentions to offer the ideal things among the Betiseños, the Fiesta Committee 2022 present these various projects that truly made their respective term fruitful, charitable, and worthwhile. Santiago Apostol Parish Church is indeed a cultural and religious heritage, not just in Pampanga itself, but in the whole country. Having said that, the need to preserve and conserve its essence is important, which is why the Fiesta Committee 2022 improved the museum to have a safe haven and a great archive room for memorabilia, art, dukit works in form of six-dimension crafts, and the like, to where people can explore and have a glimpse of the cultural and spiritual touch of the church itself. Fiesta Committee 2022 values the calling of God, as the bell symbolizes the resounding call to go back to church regardless of the up and down stages of life. The Betiseños feel the love and presence of our Lord through the bell that rings its vibration in each and every home. This project was initiated with the charitable heart of Maria Corazon Roque Aguilar and family. As to feel the holiness of our beloved Santiago Apostol Parish Church in any ways, both in the main entrance and exit gates of the vicinity, lies the holy face of Jesus Christ, serving as the very purpose of every church that Christ himself welcomes all Catholic faithfuls. This masterpiece was made possible by Mr. R.D. de Dios. The spirit of Christmas will not be complete without the presence of dancing and blinking Christmas light and the symbolic Christmas tree. Yearly, the Fiesta Committee makes sure that the whole vicinity of Santiago Apostol Parish Church is clothed with Christmas decoration, as it encourages people to attend Mass, especially during the traditional 9-day series of Masses called Simbang Gabi. Just in time for the season of giving and loving, as Fiesta Committee 2022 upholds the values and essence of the Sacrament of Matrimony. They held a mass wedding for couples who wish to surrender their love and devotion not just to themselves but to God as well. Lights are a very important aspect of any building because it gives a proper sight to see things clearly in a certain establishment. In line with this, the Fiesta Committee 2022 renovated the chandelier placed at the spot on the way up to the museum. The place for silent prayer and the setting for spiritual comfort and the physical safety was also considered by the Fiesta Committee 2022 by renovating the gutter and the front oculus of the church. Fiestang tutu, Masaya at masusig. With the best intentions to offer the ideal things among the Betiseños, the Fiesta Committee 2022 present these various projects that truly made their respective term fruitful, charitable, and worthwhile. Santiago Apostol Parish Church is indeed a cultural and religious heritage, not just in Pampanga itself, but in the whole country. Having said that, the need to preserve and conserve its essence is important, which is why the Fiesta Committee 2022 improved the museum to have a safe haven and a great archive room for memorabilia, art, dukit works in form of six-dimension crafts, and the like, to where people can explore and have a glimpse of the cultural and spiritual touch of the church itself. Fiesta Committee 2022 values the calling of God, as the bell symbolizes the resounding call to go back to church regardless of the up and down stages of life. The Betiseños feel the love and presence of our Lord through the bell that rings its vibration in each and every home. This project was initiated with the charitable heart of Maria Corazon Roque Aguilar and family. As to feel the holiness of our beloved Santiago Apostol Parish Church in any ways, both in the main entrance and exit gates of the vicinity, lies the holy face of Jesus Christ, serving as the very purpose of every church that Christ himself welcomes all Catholic faithfuls. This masterpiece was made possible by Mr. R.D. de Dios. The spirit of Christmas will not be complete without the presence of dancing and blinking Christmas light and the symbolic Christmas tree. Yearly, the Fiesta Committee makes sure that the whole vicinity of Santiago Apostol Parish Church is clothed with Christmas decoration, as it encourages people to attend Mass, especially during the traditional 9-day series of Masses, called Simbang Gabi. Just in time for the season of giving and loving, as Fiesta Committee 2022 upholds the values and essence of the Sacrament of Matrimony. They held a mass wedding for couples who wish to surrender their love and devotion not just to themselves but to God as well. Lights are a very important aspect of any building because it gives a proper sight to see things clearly in a certain establishment. In line with this, the Fiesta Committee 2022 renovated the chandelier placed at the spot on the way up to the museum. The place for silent prayer and the setting for spiritual comfort and the physical safety was also considered by the Fiesta Committee 2022 by renovating the gutter and the front oculus of the church. Fiestang tutu, masaya at masusig. With the best intentions to offer the ideal things among the Betiseños, the Fiesta Committee 2022 present these various projects that truly made their respective term fruitful. 3 minutes, we will start the program. Please be ready. With the best intentions to offer the ideal things among the Betiseños, the Fiesta Committee 2022 present these various projects that truly made their respective term fruitful, charitable, and worthwhile. Santiago Apostol Parish Church is indeed a cultural and religious heritage, not just in Pampanga itself, but in the whole country. Having said that, the need to preserve and conserve its essence is important, which is why the Fiesta Committee 2022 improved the museum to have a safe haven and a great archive room for memorabilia, art, dukit works in form of six-dimension crafts, and the like, to where people can explore and have a glimpse of the cultural and spiritual touch of the church itself. Fiesta Committee 2022 values the calling of God, as the bell symbolizes the resounding call to go back to church regardless of the up and down stages of life. The Betiseños feel the love and presence of our Lord through the bell that rings its vibration in each and every home. This project was initiated with the charitable heart of Maria Corazon Roque Aguilar and family. As to feel the holiness of our beloved Santiago Apostol Parish Church in any ways, both in the main entrance and exit gates of the vicinity, lies the holy face of Jesus Christ, serving as the very purpose of every church that Christ himself welcomes all Catholic faithfuls. This masterpiece was made possible by Mr. R.D. de Dios. The spirit of Christmas will not be complete without the presence of dancing and blinking Christmas light and the symbolic Christmas tree. Yearly, the Fiesta Committee makes sure that the whole vicinity of Santiago Apostol Parish Church is clothed with Christmas decoration, as it encourages people to attend Mass, especially during the traditional 9-day series of Masses called Simbang Gabi. Just in time for the season of giving and loving, as Fiesta Committee 2022 upholds the values and essence of the sacrament of matrimony. They held a mass wedding for couples who wish to surrender their love and devotion not just to themselves but to God as well. Lights are a very important aspect of any building because it gives a proper sight to see things clearly in a certain establishment. In line with this, the Fiesta Committee 2022 renovated the chandelier placed at the spot on the way up to the museum. The place for silent prayer and the setting for spiritual comfort and the physical safety was also considered by the Fiesta Committee 2022 by renovating the gutter and the front oculus of the church. Fiestang tutu, masaya at masaya. Paging Conjelo. Conjelo. To all participating groups, please proceed inside the tennis court. Thank you. Reminder pu kareng choreographers, ing pung posisyon tamu ngeni, apin pu itang atsu tamu ngan pu keng tennis court. So, nung pwede pung mag-compress ta pa pung bagya bang magkasya la ring seven participating groups tamu. Thank you pu. Pasibayu pu, ing pung pwestu tamu ngeni, apin tang atsu la ngan deng anggang barangay. Agkatan mi la ring koreo na sabianan ding anak na musug la pung bagya bang magkasya la ring pitung barangay. Dakal pung salamat. Check. I think pu, atyu na la ngan keng kilub tennis court ding kekatamung participating groups or participating barangay. So, ayan, so, mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Mayap a gatpanapun, Kong Japhet! Ay, balamu ata, ala lang energy. Wa pin. Pasibayu pu. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Ay, ala pa rin. Ala pa rin, maina pa mu rin. Ulit. One, two, three. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Okay, so malaus kayu pu king Dukit Festival 2022 na atin temang Tara, pasibayung mikit-ikit, nanu man ing sakit. Abe-abeng idukit ing dalan ning pamagmalasakit. So, kasaya ku naman pung manakit ngeni, uling after 2 years of being locked down, Wa pin. atyu tamu pung pasibayu ngeni, ban mag-celebrate at mag-prepare king kekatamung daratang a kafiestan. Wa, king kilub ning aduang banua, dakal na milabas kapagsubukan ampong kasakitan karing memalen da ring memaryu ning Betis. Pero ngening kaurasan a ini, atyu tamu ngan, makule, masining ngening kaurasan a ini. Yes, palakpakan taya pu i Balen Betis ampo pa i Apung Tiago. Balamu akakit ku dakal tamu ngan a kamanalbe ngeni, ne, Kong Japhet. Wa pin. So, siguru magtaka la nanu ing Dukit Festival. Siyempre, ini na ing pagkakataon na para ipasa mu naman king tutuking henerasyun ing kekatang makule tradisyun ampong kultura. Ika, Kong Japhet, kanita teterak ka nyang malati ka, e wari. Para keka, bakit ka tinerak Dukit Festival? Nung e ku magkamali, banuang 2008 anyang mag-start ing Dukit Festival. So, siguru dapat 13th year ta ne ngeni, pero dahil ating pandemic, pang-11th year taya pa mu ing Dukit Festival ngeni. So, anyang malati ku, feeling ku teterak kung dukit kasi bisa kung tumerak. Pero anyang meragul na ku, abalu ke talaga ing objective na ning Dukit Festival. Apin ing dinan tayang puge ing kekatamung patron saint, asin i Apung Tiago. Wow. Ampo aliwa mu ita, Kong Japhet, atyu tamu keni para pagmaragul tala ring obrang dutung da ring king Betis. Uling tutung world class la ring kekatamung furniture. Kareng kekatang pibale-bale, akit tala ring mangasanting tang sofa, o reni, o, atin la pang bangku keng karelang buntuk, ding retang penalo karetang, retang family name tamu, akakit tamu. Kaya naman, agkatan da kayu pu, ikatamung memalen ning Betis, na suportan tala reting mangalating negosyu da ring kekatamung taga Betis a mandukit, di ba, Kong Japhet? Yes, partner. So, ipalto tamu na ing talentu at gelingan ning metung a Betiseño, e ya mu pang Pampanga or pang Pilipinas, nune world class quality la ring gagawan tamung muebles. Agree kayu ba? World class ing talent da ring tau Betis? Ay, maina pa mu rin. Pasibayu, pasibayu, partner. Agree kayu ba na world class ing talent da ring tau Betis? Wa, agree, agree tamu ken, partner. So, bang formal taya pung buklat ing kekatamung program, ausan mi ya i Brother Ronel David para king kekatamung opening prayer. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. O lulugud at magmalasakit ming Dios, panwalan ming kayabe at kayantabe ra ka ngening penandit a iti. Atyu ka king balang metung kekami, atyu ka king balang gagawan mi, atyu ka king balang kapagnasan mi, at atyu ka king balang pangarap mi. E meging mayan ing delanan at daralanan mi papunta king aldo iti, at papunta king bie paninapan mi, dapot pasalamatan da ka king pamanantabe at pamanatili mu karing bie at karing obra mi. Aduan mi ngeni keka, ikeng sablang mititipun ngeni keti, ing ibayu at palablaban mo ring pusu at kaisipan mi, ban sumulung kekami ing lugud at malasakit king balang metung, king balayan Betis, karing pakakalulu, at king kekaming kultura at kabiasnan a keka mu namang pigkalub, minuna karing pipumpunan mi, at ngeni kekaming minana, ngening sesesen at layun pasulungan. Ituru mu kami't tairan, talnan ding gamat at bie mi, kabang dudukit at bubuklat mu kayabe mi ing pasbul papunta king bie pangarap mu para kekami, bie mipnung kasaplalan at kanawan. Iti sanang aldo a katatagan a iti, pasulungan at palinawan na pa ing paninap at tula mi karing grasyang maluat mu nang pigkalub kekami. Daraun mi ngan iti para king kekang ikaligaya at ikasaplala ring sabla, ban lalu la pang maglumapo king tula at saya ring pusu mi, kanita ding katawan at gamat mi, kaisipan at panamdaman mi, balang takbang mi at pamangimut, mitulid la ngan king pamanuklas at pamanupad king kaburian mu, king balang penandit ning bie mi. Keka ngan ibat ini, Ginu. Keka mu naman ibat ing kasaupan, ban asulungan mi iti. Keka mu naman ngan sana manakit iting kaganapan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristo king amanung mikatawan tau, ing pekamaragul a waga ning lugud mu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Dakal a salamat, Brother Ronel. Ngeni ausan taya pu ing dating youth president at kayabe mu namang meg-organize king Dukit Festival para king opening remarks, i Brother Jomar Chipe. Palakpakan taya pu i Kong Jomar. Viva Apung Tiago! Viva Apung Tiago! Malaus tamu pu king kekatamung Betis Dukit Festival 2022. Kaybat na pu ning pandemya, o ini pu, kinabie yang pasibayu ing kekatamung bayung tradisyun, nung nukarin bang kanita, apagmaragul ta pang lalu na itamu, Betiseño tamu, king pamandukit, king pamanerak, king arti, king miyayaliwang talentu. Oreni pu ring kekatamung kayanakan miyayaliwang baryu. Sana itamu anting Betiseño, proud tamu karening kekatamung anak a bisang manyundu king kekatamung tradisyun, king kekatamung kultura. Bang kanita ing anggang gagawan ta ngeni, makaibie ngang parangal king kekatamung patrun, lalung-lalu na king kekatamung Dios, ing kekatamung kasalpantayanan, mas lalung lalablab, ing kekatamung pamiyayaduangan, mas lalung titigik. Sana pu kaniting Dukit Festival 2022, maging masaya ta ngan bang kanita ing kekatamung pibagalan, ing kekatamung sakripisyu magbunga ngan masanting, at mas apatulan kaya ing Apung Ginu king kekatamung gagawan. Ngeni pa mu pu, karing anggang mag-perform, congratulations in advance. Sana maging masaya tamu ngan pu at maging meaningful ya ing kekatamung Dukit Festival. Dakal pung dakal a salamat. Thank you so much, Kong Jomar, king very energetic and meaningful message. So, bayu tamu pu mag-start king street dance proper, buri mi la pung pakilala ding kekatamung panel of judges for street dancing competition. So, mumuna pu, ausan mi ya, talakad i Miss Vicky Pineda. Palakpakan taya pu. Tutuki pu i Mister Chuck Gueco. Palakpakan taya pung malakas. Miss Chuck Gueco. I stand corrected pu. Thank you. Then next pu, i Miss Ria Angela Garcia. Palakpakan taya pu. Next pu, i Mister Gabriel Beltran. Palakpakan taya pu. Ing pung next judge tamu, apin i Mister Arwin Paul Lingat. Palakpakan taya naman pu. Ing pung tutuki, i Mister Salvador Ching. Ing next pu apin i Lord Francis Musni. And last but not the least, syempre, dinan tayang malakas a palakpakan i Mister Peter De Vera. O, mekabawi kami pu, sir, ne? Thank you pu. O ngeni, papunta tana king exciting part, apin ing street dancing competition. Pero syempre, bayu tamu mag-proceed, mag-roll call ta pa mu ne. Bang itas tamu ing energy ning balang metung, ausan mi lang tunggal-tunggal ding participating groups, then gulisak tamung malakas. Okay ya ba ita? Okay ya ne. So, mumuna pu, nukarin la ring Barangay San Miguel? Manuli no kayang tropeo ring Barangay San Juan Bautista. Ayan, so, palakpakan. Ayan, so nukarin la pu ring Barangay Santa Ursula? Tutuki no karin la ring Barangay San Juan Nepomuceno. Next pu, palakpakan tala ring Barangay San Agustin. Pasibayu la kayang manyambut ding Barangay San Nicolas. And last but not the least pu, nukarin la ring Barangay Santa Ines? Ayan. So, bang mag-start tana pu, mumuna, pakisabi pung mayap kareng saken na ali magamit keng street dance, pwede ta pa mu pung lumual ban maging malinis ya pu and masanting ing flow ning kekatamung program. So, to begin with pu, pwede tanang magbalik kareng kekatamung designated area, malakwan la pu ring participating group number 1 and group number 2 pu. Pasibayu pu kareng participating group, malyari tana pung magbalik kareng designated area tamu. Malakwan la pu ring participating group number 1 and group number 2. San Miguel and San Juan Bautista, please be ready. Pwede taya pa mu pung i-clear ing kekatamung area, ba midalan la pu ring kekatamung participating groups. Pasibayu pu retang saken na ali magamit king street dance, malyari la pung lumual, ba pung mikadalan karing manalbe. Again pu, deta pung ali magamit saken king street dancing, pwede tala pa mu pung palual king patio. Dakal pung salamat. So, aba pung panenayan talang makalual ding kekatamung participating groups, mig-prepare kami pung ditak a trivia king Dukit Festival. Wa, siguru ring kekatang manalbe magtaka la, nanu la retang para-parehas dang steps? O bakit ding balang barangay para-parehas la step, pati lang pagkapara-parehu? Bakit kaya, Kong Japhet? So, metung king guidelines ning street dance, atin tamung ausan a seven basic step. Nung nukarin dening seven basic step, apin ding basic fundamentals ning dukit, nung makananu yang magumpisa, anggang mayari ya king metung a output ning obra. Iti bihu neng Bud, Mister Patterson, ating mumunang dance step, apin ing pamagsadya. Ing pamaglagari. Kaybat ing pamanyipit. Pamangatam. King tutuki apin ing pamamlantilya. Ing kaduang tauli apin ing pamandukit. Ampo ing pekatataulian apin ing pamamapel. So, atin na lang abalu na naman, na retang teterak da apin deni ring steps kung makananung gagawa kareng obrang dutung, mapasanto, bangko. Yan, so rening seven basic steps a reni, pwede tala sigurung maging guide nung bisa tamung mabiasang mandukit, ne, partner? Mapit, Kong Japhet, e mu ke pasampulan kanyan. Yari tana. Ay, yari na ing panaun mu ne, Kong Japet. Dapat ing tutuking kayanakan, abalu da la naman deni, kaya king tutuki retang mangalati, potang pwede na lang makaterak-terak, agyu da nang magpabilad. Ne, king tutuki la naman ding makiabe keng kekatang kompetisyon. Sira ang skincare ng mga bata. Yan, ditak namu, makapagpwestu na la reng aduang barangay. King street dance category, atin tamu pung atlung winners, ing metung apin ing third placer, second placer, at ing first placer. So, pota naman bengi Andre, king free interpretative, same din, atin tamung atlung winner. Apin ing second place, third placer, second placer, and first placer. Then, for the first time, atin tamu pung overall champion ngening Dukit Festival 2022. So, atin tamu pung second runner-up, first runner-up, and the overall champion ning Dukit Festival 2022. Nanu na naman detang special award na karelang paglabanan, Kong Japet? So, king street dance competition and free interpretative dance competition, atin tamung tig-aduang special award. Apin ing Best in Production, this include costume and props, at saka ing Best in Choreography. Kaya namang free interpretative dance category, atin tamung most disciplined or organized group, ampong Best in Choreography. Ninu kaya ring makapanuling marakal a trophy? Ready na la ba ring Barangay San Miguel? O kakarug la? Sula pu ne kanyan ning San Miguel, o. Ring Barangay San Juan Bautista, ready na kayu ba? Alu pang kakarug la naman, Kakarug la, gagalgal no tud. Pu, ditak na mu pung oras, mag-umpisa ta na. Aba pung manenaya tamu, buri mi la pung pasalamatan ding Fiesta Committee 2022, Local Government Office na pu ning Municipality of Guagua, ing kekatamu pung parish priest, i Among Rao, at ing parochial vicar tamu pu, i Among Gian. Dakal mu namang salamat karing kekatang organizing committee a megpapagal, anti mu rin karing balang barangay a mamuntukan, bang maging posible ing kekatamung programa. Palakpakan tala pu ring kekatamung participating barangay king effort a binye da para king Dukit Festival 2022. Wa pin, talagang meg-effort la, akit namu karing karelang mala, ampong props ne, Kong Japet. O, Adrian, nung pangalagu. Malagu lang tutu. Piestang tutu. Piestang masuyu. Okay, so okay na la pu ba ring Barangay San Miguel? O, lilap. Deng Barangay San Juan Bautista, makasadya no kaya? Barangay San Juan Bautista, okay ta na pu. Music pu, paulit. Pasibayu pu, palakpakan tala pu ring Barangay San Miguel at Barangay San Juan Bautista. Wow! Palakpakan tala pu ring Barangay San Miguel at Barangay San Juan Bautista. Me-speechless ku, kagaling da! Makananu la ba kaya ring tutuking barangay, ne, Kong Japet? Wa pin, makasayang akakit da pasibayu, magsaya tamu ngeni. At akakit ku anggang mapali talagang ing aili da, e milalako. Ampong sabe-sabe lang ang teterak, ampong ing karelang malan, nanang kasanting, ne, Kong Japet? Wa pin, Diyos ko. Magsadya na la pu ring tutuking barangay, apin ding Barangay Santa Ursula ampong San Juan Nepomuceno. Magsadya na la pu ring kekatamung tutuking participating group, apin ding Barangay Santa Ursula at Barangay San Juan Nepo. Makisabi kami pung mayap na dinan tala pung dalan ding kekatamung participating group, ban milub la pu king kekatamung tennis court. Thank you po. Kagaling da pu ding anak tamu, ne? Wa, talagang pagmaragul ing sining ampong arte, ampong talento da ring kayanakan tamu. Balu yu ba inyang 2008, ding minunang menyambut keng kekatang free interpretative, apin ding keng street dancing pala, apin ding San Juan Nepomuceno. Ayan, during kekatamu pung first ever champion king street dance competition, apin ding Barangay San Juan Nepo. Wa pin, pero e ta pa balu kung ninu naman kaya ing manyambut ngeni. E pa tauli para karing aliwang barangay para bumawi ampong manyambut. Wa pin, nanung kagaling ding kekatamung anak ngeni, ne? Ing effort da, very, very more, more and more and more. Talagang ding kekatang judges kanyan magkasakit la, ninu kayang pilian da? Nang akakit ku pa, magkasakit na kung lumawi, ninung pekamasanting. Pota pa kayang tumerak la, magkasakit na la naman kung ninu ing karelang pilian. Ayan, so, pasibayu pu, dinan tala pung dalan ding kekatamung participating group, bang makalub at makalwal la pu king kekatamung tennis court. Ding pung participating group a luluwal ngeni king kekatamung patio, apin ding first group, ding Barangay San Miguel. Palakpakan tala pu ring Barangay San Miguel. Antimurin, palakpakan tala ring Barangay San Juan Bautista. Ding tutuking barangay, magsadya na la pu ding Barangay Santa Ursula at San Juan Nepomuceno. Bista man competition ya ing kekatamung pagselebran, paganaka mu king kekatamung kayanakan, na sana mas mangibabaw ing pamisasanmetung tamu at respetuan tamu kung nanu man ing maging desisyun da ring kekatamung judges. Uling ing kekatamung pamanerak ngeni, makaparkil ya kang Santing Tiago. Ayan, palub na la ring Barangay Santa Ursula. At akakit ta na la naman ding Barangay San Juan Nepo. Palakpakan tala pu ring kekatamung aduang participating group na mag-perform ulit, Barangay Santa Ursula at Barangay San Juan ne po. Aba pung manenaya tamu, buri mi la pung pasalamatan ding Betis Fiesta Committee 2022, Local Government Unit ning Municipality of Guagua, ing kekatamu pung parish priest, i Among Rao, at ing kayabe nang pari, i Among Gian pu. Dakal mu namang salamat karing organizing committee, makanyan mu naman karing kekatang youth leaders, SK chairman, ampo ring kekatamung CPC president. Dakal mu namang salamat karing kekatang RH2. Dakal mu naman pung salamat king Kiwanis Group Club of Guagua na mamie danum karing kekatamung participating groups. Karakal mi saupan-saupan ne kong japet bang maging posible ing kekatang programa. Okay pu, so ready na la ba ding Barangay Santa Ursula? What about pu ding Barangay San Juan ne pu? Ready ta na pu? Paki-ready na pu ing music. Once again, palakpakan tala pu ring Barangay Santa Ursula at Barangay San Juan ne pu. Be ready pu kareng next tamung participating group. Ing Dukit Festival 2022 pu, maka-live ya king Radyo Guagua. Radyo Guagua 99.9. So, pwede taya pung akit king karelang official Facebook page. Pasibayu pu, palakpakan tala ring kekatamung last performing groups, Barangay San Agustin, Barangay San Nicolas, and Barangay Santa Ines. Barangay San Agustin, malyari tamu pung musug bagya kening right side, kening dulu pu. Bang magkasya la ring kayabe tang tumerak. Dakal a salamat. Talagang akit mu, proud la ring pengari da ring teterak, ne? Papansinan ku, proud parents. Present la ring family members da ring kekatamung teterak. Pasibayu pu, ing Dukit Festival 2022, maka-live ya king Radyo Guagua 99.1. 99.9 pu kanu. Malyari tamu pung tumutuk king karelang Facebook page. And at the same time pu, maka-live ya ing Dukit Festival king official Facebook page ning Betis Heritage Church. Pasibayu pu, palakpakan tala ring Barangay San Agustin, Barangay San Nicolas, at Barangay Santa Ines. Ali-aliwa na namang klase ampong sining ampong arte rening atlung barangay. Wa pin, another wow factor na naman, partner. Talagang papakit deng sentingan na ning Dukit, o. Akit mu la ring detalye deng miyayaliwang santu, ampo ring aliwang obrang dutung. Kaya naman i-appreciate tala pu ding kekatamung mandukit king mabilug a Betis. Pasibayu pu, ing Dukit Festival 2022, maka-live ya king Radyo Guagua 99.9 at Facebook page na pu ning Betis Fiesta 2022. Masayang pamanalbe karing anggang makatutuk karing kekatamung live stream na atsu karing pamibale-bale, lalung-lalu na ring kekatang kabale na atsu keng miyayaliwang bansa. Masayang pamanalbe pu kekayu ngan. Yes po, fiestang tutu, masaya at masuyu. Okay pu, so ready na la pu ba ring Barangay San Agustin? What about Barangay San Nicolas? Ready na po? Deng Barangay Santa Ines, ready ta na pu ba? Music, paki-ready pu. Once again, palakpakan tala pu ring Barangay San Agustin, Barangay San Nicolas, and Barangay Santa Ines. Palakpakan talang pasibayu ring Barangay San Agustin, San Nicolas, ampong Santa Ines. Another wow factor na naman po karing kekatamung last performing group. Sobra po, sobrang galing da ring kekatamung participating group ngening banwang a ini. Wa, balang kayanakan, mekapagsadya la ngan masalese at akit tamu ing karelang pipagalan. Kaya dakal a salamat karing anggang kayanakang tinerak at mekiabe kaniting Dukit Festival. Dakal pung salamat kareng barangay captain, CPC president, SK chairman, ampo pa pu kareng barangay youth leader, kareng balang barangay na meg-participate ngening Dukit Festival 2022. Dinan tala pung malakas a malakas a palakpakan. King mapilang pinandit, umpisan ta ne ing kekatang street dancing king mismung dalan. Ding pung station da ring kekatamung street dance, mumuna pu king Tete Bituin, king Bisita San Nicolas, Kanto San Juan Nepomuceno, ampo pa pu itang Alfonso Furniture kening highway. Pasibayu pu, ring kekatamu pung station, apin ding Tete Bituin, Bisitas ning San Nicolas, Kanto San Juan Nepo, ampo pa pu itang king harapan na ning Alfonso Furniture king highway. Karing malbe king kekatang live stream a malapit karing station, malyari talang lualan, at bang mas lalu talang ayalben masalese ring kekatamung teterok. Again pu, ing Dukit Festival 2022 maka-live ya king Radyo Guagua 99.9 at king Facebook page na pu ning Betis Fiesta Committee 2022. Pasibayu pu, palakpakan tala ring kekatamung seven participating barangay king Dukit Festival 2022. Palakpakan tala pu. Ing street dance tamu pu, dumurut ya king pipaglimbunan tamu. So, ring pung station tamu, apin ding Tete Bituin, Bisita San Nicolas, Kanto San Juan Nepo, tsaka pa pu itang king harap ning Alfonso Furniture. Kaya retang malapit karin at manalbe king kekatang live stream, pwede tala pung alben king harap da ring station a reni, bang masakit talang mag-perform masalese. Kabang pung lulwal la ring kekatamung participating group, buri tala pung pasalamatan ding Betis Fiesta Committee 2022, local government unit na pu ning Municipality of Guagua, Among Rao, Among Gian, at saka pa pu ring organizing team ning Betis Dukit Festival 2022. Pasalamatan tala naman pu ring Kiwanis Club of Guagua, kareng binye da pung, or kareng ibie da pung danum kareng kekatamung participating groups. Again pu, ing Dukit Festival 2022, maka-live ya king Radyo Guagua 99.9 at king Facebook page na pu ning Betis Fiesta 2022. Pasibayu ring kareng paglabanan da ring kekatang kayanakan, ding kareng special awards, apin ing Most Disciplined or Organized Group, Best in Production for Street Dancing, Best in Production for Free Interpretative Dance, Best in Choreography for Street Dancing, and Best in Choreography for Free Interpretative Dance. At ini naman pu ing breakdown da each category. Atin tamu pung third placer, second placer, and first placer, both free interpretative and street dance competition. And for the first time pu, atin tamung overall champion, first runner-up, and second runner-up for overall champion pu. Ninu kaya ing manyambut king overall champion? Excited na kung abalu ngayon, Kong Japet. Yes, sabi na pin Jody Santa Maria, papunta pa lang tayo sa exciting part. Truly. Pasibayu pu, ing Dukit Festival 2022, maka-live ya pu king Facebook page na ning Guagua Radyo 99.9 at king Facebook page na pu ning Betis Fiesta 2022. And magumpisa ning masalese ing kekatamung street dancing competition. Pasibayu pu, aku i Kong Japhet. At aku pu i Andre Nicole. Mikit-ikit tamu pu ulit pasibayu pota. Enjoy watching pu! SGN na rin, ne, Koy? Agustin. Agustin, San Nicolas, San Nicolas. Maganda rin po, kita rin tao. Boss, ini pu sound system. Boss. Labasan niya po. Labasan niya po. Eh, sala yata tumira. Nasipit ka doon. Naka-play ka eh. Yes, yes. Yes. Okay. Kaributan. Ano na, yan na lang. Out na. Ang judges, Sarah, hey! Tagtala po dito. Wala ko, wala ko yan. Abi na karin media, no? Nan, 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 Okay, General San Miguel, San Bautista, San Bautista. Kalawasan niya po sound system. Yan. Yan. Malyari niya naman yan. Labasan niya po yung boto. Sabi ko na, sabi ko na. Dapat marinig niya ang live. Pwede na magbalik din tao. Ay, kanina na nakita yung judge. Pasulungan ko rin eh. Sinulong ko, ang bakit sinulong rin? Magkaya ikaw, sinulong rin. Dapat ang tao kanito, bakit sinulong rin? Ito po ang aking practice. Palakpakan yu king arap na kanita, lawan Jenny. Yan ang kanyan. Yan naman kanyan, magbanda lagi. Baku maglibutan! Baku maglibutan! Sana po! Itong section judge, sila. Ang kabilang last niya. Kaya naman ko yan, takay do. Kuya, o, yung boss. Bro, 20%. Yan, yan. Yan na. Kaliwa po, dumalan niya po, pick up, eh. Pwede niya po magpwesto pick up. O, lumabas na po yung kotse. Right, update, lumabas na yung kotse. O, lumabas na po yung pick up. O, yan, yan, yan. Ini po, ini po. Pwede, pwede, pwede. Maglabas kayu pu, Ken. Maglabas kayu pu. Maglabas kayu pu. Malapitan ta kayu pu, maglabas pu. Matras kayu pu. Opu, matras kayu pu. Live update. Gomez. More, more, more. Salubungan tala pu si Gabong Palakpakan ning Barangay San Miguel. Uli tala naman pu pasalamatan ing Chapel Pastoral Council Officers, Purok Chapel Coordinators, CYF President Christian Garcia, Youth Advisor Kenneth Serrano, Barangay and Sangguniang Kabataan Council of San Miguel, at ing buung memaryu ning Barangay San Miguel. Palakpakan tala pu.